Izol Domo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Izol Domo. Mumpung masih pagi, customer belum datang, jadi kita bersih-bersih dulu ya teman-teman. Contohnya bersihin kaca ini. Ayo ikuti keseruan Izol Domo pagi ini. Let's go. Jangan lupa saksikan video ini sampai akhir. Kita akan ada trik atau cara menghilangkan suara mesin ya di akhir video ya teman-teman ya. Izol Domo ada cara untuk kalau teman-teman ada mesin cukur yang bunyinya kuat atau sangat kuat bunyinya, kita ada trik dan cara ya untuk meredam atau supaya bunyinya tidak terlalu kuat. Oke, ikuti ya keseruannya sampai video ini sampai akhir ya. Oke. Oke, kacanya sudah siap kita bersihkan ya teman-teman. Kemudian kita rapikan lagi ya barang-barangnya. Kita rapikan dan lanjut kita memperbaiki mesin yang bunyinya kuat ya teman-teman ya. Oke, ikuti caranya ya teman-teman ya. Terima kasih. Oke, pertama-tama kita buka dulu ya teman-teman ya bautnya ya. Baut yang dua ini ya, yang di atas ya, seperti video yang teman-teman lihat. Kita buka dulu, kita asingkan bautnya. Kemudian kita kita tanggalkan pisau ya, pisau mesin ya. Saya ada tisu ya, saya lap dulu ya teman-teman ya, karena banyak rambut ya kan, misalnya udah lama dipakai. Jadi kita buka ya teman-teman, yang putih ini yang tempat tempat pisaunya. Kemudian saya mau ganjal itu dengan gabus ya teman-teman ya. Kalau teman-teman ada gabus silahkan pakai ya, seperti yang di video ini. Saya gunting, saya sesuaikan, gunting ya kan. Ya teman-teman pakai gabus yang halus ya, yang seperti yang ada di video ini ya, supaya nanti nggak terlalu tebal gitu atau keras gitu ketika mesin kita hidup ya kan. Jadi teman cocokkan, kasih lubang di tengah ya untuk tempat pisaunya, mata pisaunya itu. Kasih lubang. Ya, kemudian kita pasang lagi teman-teman. Coba pasang. Tapi agak ribet juga ya teman-teman, agak sulit juga ya kan. Ya harus dengan kesabaran ya. Oke, ikuti terus ya teman-teman ya. Setelah kita pasang, nanti kita paskan, nanti gabus yang berlebih kita gunting ya teman-teman ya. Jadi biar nggak
keluar gitu ya gabus-gabusnya, jadi pas lah gitu ukurannya kiri dan kanan ya. Kita gunting ya teman-teman ya, seperti video yang teman-teman lihat. Ya, kita cocokkan lagi. Ya, bagi teman-teman yang mesinnya bandel, bunyinya kuat, nah, ini cara ini bisa ya meredam mesin-mesin teman-teman ya, supaya nggak terlalu kuat bunyinya ya. Ya setidaknya bisa lah mengurangi bunyinya sekitar 40% dan 50%, separuh lah gitu ya, nggak terlalu bising ya kan. Karena kalau mesin bising ini kan customer kita pun takut ya kan, apalagi anak kecil ya teman-teman ya, pasti dia merasa risih kan dengar mesin yang kuat ini kan. Jadi kita harus tahu cara gitu, atau gimana caranya kita harus memperbaiki mesin-mesin kita ini supaya nggak terlalu kuat ya teman-teman ya. Walaupun mesin kita ya biasa aja, tapi yang penting pelayanannya harus maksimal ya teman-teman ya. Oke, ini saya lagi masang teman-teman ya. Jadi saya pasang, saya paskan. Seperti video yang teman-teman lihat. Saya pasang matanya lagi ya teman-teman ya. Oke. Saya pasang matanya teman-teman. Kemudian saya paskan ujung-ujungnya ya, kita kunci sedikit, jangan terlalu kencang ya teman-teman ya, kunci sedikit aja dulu dan kunci lagi sebelahnya, nanti agar gampang atau mudah kita ya kan melepaskan apa namanya matanya ya kan, biar sama gitu, jangan terlalu kencang kuncinya, kunci dulu sedikit demi sedikit, terus kita paskan matanya biar sama ujungnya ya kan. Setelah pas, teman-teman kira udah pas, baru kita kunci lagi, nanti biar mesinnya bagus lagi ya kan, seperti semula ya. Setelah cocok dan pas, saya kunci ya kuat ya teman-teman ya, baru kita kunci kuat ya. Kita coba ya teman-teman ya, apakah kita berhasil ya. Selamat mencoba ya teman-teman ya, semoga teman-teman nanti bisa mencoba yang di rumah ya. Ini trik dan cara Izual Domo memperbaiki atau mengatasi mesin yang kuat bunyinya. Oke, terima kasih jangan lupa saksikan video Izual Domo yang berikutnya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izual Domo.